Hey everybody, nizere ko mumeze neza cyane aho muri kutumvira hose. It's Stanifane Breeding, meze neza cyane. Of course twamaze kwinjira mu kwezi kwa kane. Of course tuje kubabwira ibyamamare bitanu bigezweho mu Rwanda bakurikirwa banahembwa amafaranga atubutse ku mbuga nkoranyambaga. Ku mwanya wa gatanu turahasanga Butera Knowless. Ni umunyarwandakazi wamenyekanye cyane imyaka yagiye itambuka guhera 2012. Ni umuhanzikazi kandi umaze kumenyerwa nk'umuhanzikazi uteye uburanga, ukurura abagabo. Nuko rero ku mwanya wa kane turahasanga umuhanzi bita The Benjamin. Uyu ni umunyarwandakazi, ni umunyarwanda nawe wakoze amateka adasanzwe cyane mu Rwanda. Nawe arakurikirwa n'abatari bakeya ku mbuga nkoranyambaga, akaba anakoraho amafaranga atari makeya. Ku mwanya wa gatatu rero turahasanga icyamamare Bruce Melody, mwamumenye nka Melody of Rwanda, I'm telling you the truth. Uyu nawe rero yamaze kumenyekana cyane, akora amateka, yiharira umwanya wa gatatu. Abantu bakurikirwa cyane mu Rwanda kandi bakora amafaranga atari makeya ku mbuga nkoranyambaga. Ku mwanya wa kabiri rero turahasanga Meddy himself. Uyu nawe arakurikirwa cyane mu Rwanda ndetse no hanze. Nuko rero umwanya wa mbere turahasanga umukobwa bita Shaddy Boo. Uyu ni umukobwa w'umuslay queen, wakoze amateka cyane mu Rwanda. Ibyamamare byose bije mu gihugu biza bishaka Mr. Shaddy Boo. Okay.